Ka sining te kha vun theihter ṭhan hna kan duh ko hna caah keimah ka min cu Mai Ca Bor ka si. Ka chuahnak ka khua taktak cu Hakha peng Senthang Buanlung ka si. Kum 2012 ah khan ka miphun le ka ram caah tiah nunnak thap in Camp Victoria ramtang ah ka kalnak a si. Ralkap ka si hlan ahcun tinhmi zong a phunphun ka rak ngei ve ko. Cun ramdang kal hna a vun pawt tikah hin ramdang hna kal Malaysia hna ah kal kha ka rak i tim ve ko. Cu kaa tin lio ahcun Malaysia ahcun rak kal ning law hi bantukin ramthumnak kalnak hna hi vun i tuah ning law tuchun caan ah hin hika Adelaide zong ah hin a um kho ve ding minung ka si i hika zapi lakah hika hlarem bu lak zong ah hin aa tel kho ding ka si ko na tein ralkap ka tlak hnu cun ramdang kalnak cu a um ti lai lo, ramdang cu ka phan kho ti lai lo tiah kaa ruah na tein ka ruat lo pi in Pathian nih khua a rak khang i kan upa le khuakhan lairelnak kha Pathian nih hlaw a chuah i tuchun caan ah hin hika kan Chin mipi hmai hna ah hi bantuk a sunglawimi caan ṭha ka vun hmuh tik le hi bantuk biakinn ṭha hna i hi bantuk pulpit thiang hna i ka vun dir khawh ve mi hi ka minung sinak nih tlin hlah hmanhsehlaw Pathian nih ka sining lengpi in thluachuah a ka pek caah hika nan hmaika te zong ah hin caan ka vun khawhnak hi si i kaa lawm tuk hringhran. Hika kan Chin mipi hna Laitlang na um lio te le Chinland ram i na um lio te kha hai ruat ṭhan rih hmanh, hai ruat ta rih hmanh. Kan Chinram, kan vawlei kan khua cio ah kan um lio te kha kan khuasak kan tintuk ning te kha vun i ruat ṭhan rih u sih. Kan Chinram, kan vawlei in zeihmanh a chuah lo pinah uknak ṭhalo nih an kan uk i rialdip le lamchi an kan timi kan umnak kan khua hmanh ah khan um ngam loin thinphang le thlalau in an kan tuah. Kan biaknak hna hrawhpiak an kan tim, kan hawl le kan ca hna hrawhpiak an kan tim. Kawl ca le Mirang ca cu kan hei cawn ko nain kanmah kan ca hmanh cawn kho lo tiangin a kan tuah a kan totu hi a hau dah si. Nihin ah hin ruat usih. An hringtu na nu Chinlen na chuahtak ni te kha nan khua chung in Malaysia Delhi lei kal naa thawh lio te kha na chungkhar nih an in sian lo tuk lio te kha an hringtu na nu Chinlen nih an sian lo lio caan te kha vun tuak rih hmanh. Aa daw komi innchungkhar tling tein khua a sa kho dingmi Pathian nih a kan pekmi kan Chinram te ah zalong duhdim tein khua a sa khomi zei ruangah dah chungkhar aa daw cikcek komi mitthli tlaknak he kan i ṭhen ruat rih usih. Na khua in nan khua hauka le lungdawnh kha na chungkhar na dawt tukmi na hawikom na dawt tukmi he mitthli tlaknak thinlung kehkuainak hmun a rak si kha nu le pa u le nau hna ruat rih u sih. Zei ruangah dah mi ramdang ah tihin kan i ṭhen hna? Khakha na kal zan te kha, khakha na kal ni te kha an hringtu na nu Chinlen te cu a ngaih a chia tuk, an siang lo tuk i a mitthli te he an ṭah kha. Ka dawtmi ka fanu ka fapa te hi mi ramdang ah a va kal va si kaw a lam caan ah hin a va tluang tawn hnga maw? A puaisa pawl nih an va daw ko hnga lo maw? Him tein a phan ko hnga lo maw? Lampi ah tihal rawlṭam in a lungre a thei sual maw tiah na chuah zan na chuah ni te kha na nu Chinlen cu a mitthli he ai ciak. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Pathian nih lam an hruai i mi cheukhat kan hawi dawt hna cu lampi ah an i tinhnak hmun phan kho loin thinak lonak an tong, hremnak a phunphun an tong. Asinatein Pathian nih a hnakkar ah an ten i nang cu na lam Pathian nih an tluanter i ramṭha ram nuam ah hi bantuk nangmah nih naa zuamnak thawngin a ṭha lomi mi dang nih an ser cianak. cozah a ṭhatnak hmun ah hika hmun ah Pathian nih an cawi hi Pathian thluachuah a nganpi na co. Hihi Pathian sinah hin lawmnak bia dong cat loin na chim ding si. Hika hmun ah nan phan. Pathian nih kan mitthli a tlaknak, kan ngaihchiatnak, kan thinlung a kehkuaihnak kha Pathian nih thlaw a chuah i hika ram ṭha nan phan, rian nan ṭuan hna i Laitlang lei ah nan khua nan ram cio ah nanmah thawngin sifak santlai lo zong hawi kan lo, nuhmei ngakṭah zong an i lawm i Ngan a fakmi zong damnak kan hmu i Khrihfabu zong nanmah thawngin a ṭhangcho. Kan Chinram zong nanmah thawngin sersiam aa tim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Chinram le Chin miphun caah nunnak aa thapmi CNF, CNA hna zong kan Chin mipi nan kan dawtnak le nan kan ṭanpinak thawngin kannih zong tuni tiang rian kan ṭuan kho hna. CNF CNA a dirnak in dothlennak kan tuahnak in kum 30 kan tling cang. Cu kum 30 tiang lam a kan hruaitu cu pakhatnak ah kan Pathian a si. A pahnihnak ah kan Chin mipi nan thlacam piaknak thawng a si. Dawtmi zumtu nulepa unau hna, CNF, CNA pawl hi kan khua kan ram te kan um lio ahcun nulepa he aa daw cikcek mi te kan si ko. Innchungkhar he nuam tein a tlonglengmi kan si ko. Nulepa ngai timi kan hmang lo. Lilen caan kan ngei lo. Tihal le rawlṭam caan kan ngei lo. Asinatein ramtang ah Camp Victoria ah kan um tikah cun nulepa, ulenau khuasak tintuknak kan i hrawm kho ti lo. Kan li a leng, kan ngaih a chia, damlo zawtfa caan ah kan nu le kan pa kan ngai hna. Aho bochan awk hlei kan ngei lo tikah kan puahkhimnak kan thazaang cu kan Chin mipi nan si. Kan zeizong te kan Chin mipi nan si. Kan Chin mipi nih nan kan dawt lio, nan kan ṭanpi lio, Chinland Club hna a von ṭhawn lio ahcun kan paw a khim ve, kan tihal a riam ve, kan hna a ngam ve ko natein kan Chin mipi nan thazaang a vun zor i CNF CNA rianṭuannak hi zei bantuk dah si? Kan thawh kan bulmi phaisa hi zeitin dah si tiah lungawṭawm in na rak um kar te ah khan kannih cu kan paw a ṭam, kan ti a hal, harsatnak kan tuar. Kan i ralkap cu cawmkengtu kan ngei lo tikah ramtang ah saram fa bang nu ngei lo pa ngei lo bang nu le pa nih a hlawtmi bang ramtang ah khua kan sa hna. Mipi nan kan dawtnak thawng le Pathian nih a kan dawtnak thawngin facang buh cu zing le zan kan hei ve ko natein zing kan meh zan kan meh thaw bik cu ramlak ah nu he pa he kan.